Алтай аймаандағы Аршан аалда Баиновтың хығырығлары наука-практикалығ конференцияның искірігліг чардығы наа библиотекада пасталған. Ол сӧбіре чылына паза хакас тіліне чарыдылған. Ол мындағы школада 1999 чылдаң сығара иртірілче. Чыылығда пис школа араласхан. Алтай аймааның пасха хакас гимназиязының паза Асхыстағы лицей-интернаттың ӱгренҷілері кил парғаннар. Пу чахсы кибірні тастабинчатхан ӱчӱн школа устағҷызына сыйыхтар читірілгеннер. Ідӧк ХакНИИЯЛИ-ның учёныйлары саблығ поэттің чайаачы тоғыстарын махтап чоох тутханнар. Ол кічігдең сығара улуғларынаң аймах-нымахтар истіп, хакас тілінің пайын пазына сиртіп салған. Ана ол пурунғыдаң халған сӧстерні алыптығ нымахтарда, кибелістерде хығырып аларға чарир. Моисей Романович орыс литературазындағы чіли кибеліс оңдайынаң роман пасхан чалғыс ла хакас поэт. Хоос сӧстің узын хаҷанға даа саблап салар ӱчӱн аның чирінде Баиновтың аллеязын тӧстирге сағыс пар. Аның чайаачызының тузазын пӱӱнгі кӱнде пістің культурада, чонның тархынында кӧзідер ӱчӱн, я, аннаңар хайди даа 75 чазына Баиновтың адынаң аллеяны идерге андағ чоох парған, я, че пӱӱнгі читіре ол иділбеен, я, ам пӱӱн піс хатабох ол сурығны кӧдірчебіс, я, Аршаннар аалда Баиновтың адынаң аллеяны ит саларға. Ит салза, анзы уғаа чахсы поларҷых. Анда Моисей Романовичтің кибелістерінің сӧстерін мында плиталарда пас салза, чон хығырзын, кӧрзін, я. Баиновтың хығырығларында ӱс аймах секция тоғынған. Пастағызында хакас чайаачы устарының чир-суына хынызы ӱзӱрілген. Новороссийскайдағы школаның ӱгренҷізі хакас поэттерінің тоғыстарында пу теманы істескен. Орыс тілі ӱгренҷілер мындағ оңдайнаң хакастарның культуразын оңарып одырчалар. Асхыстағы лицей-интернаттың ӱгренҷізі Владимир Мамышев Моисей Баиновтың поэзиязында хакас чонның кибірлерін чарыт пирген. Олғаннар мында хакас писательлерінің аймах тоғыстары пастыра пос тілінің пайын, аның хаталбас сілиин сизінгеннер. Піс пілчебіс, пос тілін пілчеткені ол сӧбіредең. А палалар, олғаннар пос тілін пілбинчелер, анзы тың хомзыныстығ. Мин сағынчам, піске кирек іҷе-пабаларнаң тоғынарға, іҷе-пабаларға, ниме піс пілчебіс, іҷе-пабаларға чоохтирға, оларның кӧңнілерін кӧдірерге пістің поэт-писательлердеңер. И анда даа, может быть, пістің тіл палаларға чидер, палалар аны пілерлер, ӱгренерлер. Чыылығның ікінҷі секциязында литература произведениелерінің ӧсчеткен тӧлге тузазын чарытханнар. Полған на ӱгретчі позының оңдайларынаң таныстырған. Мында ідӧк науканаң айғасчатхан учёныйлар Моисей Баиновтың тоғыстары литература ис-пайы полчатханын таныхтааннар. Аның кибелістерінде іҷе чарыдылған теманы алғым кӧрерге чарир. Пу аарлығ кізіні хайраллирға паза ағаа тузында хайығ айландырарға тіпчелер чон палазын ӱгретчеткен улус. Чыылығ полған на сай позының наа паза пай пілістерінең чабысча. Хайдағ тузазы ол пу конференцияның прай пістің хакас чонға, паза даа пасха тілліг чонға пістің республикада? Ниме ол туза пирче? Ол ӱгретчілер паза олғаннар удур-тӧдір пілістерінең танысчалар, паза оңдайларынаң танысчалар, я. Істезігліг чыылығ ӧсчеткен тӧлні чир-суына хынарға паза чайаачы устарның хоос тілін оңарарға чахсы полысча. Моисей Баиновтың хығырығлары чир-суғҷыны ла нимес, ідӧк посты саблап турарға кӱстепче. Аның араласчылары посха кӧп наа паза тузалығ нимелер піліп алғаннар. Антонина Домочакова, Алексей Бурнаков, хабарларға.